«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Оседлать. Эйәрләү. Оседлать лошадь. Аттарҙы эйәрләү. Оседлать лошадь. Аттарҙы эйәрләү. Алсу и Ксения Собчак оседлали башкирских лошадей. Алһыу менән Ксения Собчак башҡорт аттарына атланып ултырҙылар. Алсу и Ксения Собчак оседлали башкирских лошадей. Алһыу менән Ксения Собчак башҡорт аттарына атланып ултырҙылар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».